Éloge de la rime de Robert Vitton. L'abandon pur et simple de la taille de ces bijoux, même de fantaisie, battrait la poésie à plate couture, la priverait de grandes aventures, de visages inconnus, de paysages insolites, la condamnerait à une errance stérile et la recroquevillerait pieds et poings liés. Le poète lui-même perdrait son métier de trouveur, trouvère, troubadour. Il passerait à côté des désirs et des plaisirs inouïs de s'empêtrer dans de fabuleuses musiques, de reculer sans cesse ses limites, de trafiquer dans l'irréel, de bricoler le tout venant, de devancer sa pensée et son savoir. Je ne peux me résigner à renoncer à ces extases, à ces folies des grandeurs, à ces entêtements, à ces nuits blanches d'une rime à l'autre. Je ne rends pas des comptes, mais je rends compte de mes expériences, j'entre en résistance. Ah, qui dira les torts de la rime, quel enfant sourd ou quel nègre fou nous a forgé ce joujou d'un sou qui sonne creux et faux sous la lime. Verlaine. L'obsession d'aller chercher ce son me permet d'imaginer, d'emprunter 1000 chemins de traverse, jusqu'alors insoupçonnés et insoupçonnables, et dont certains m'entraîneront sous des climats incroyables à 100 lieues de l'entendement. Cette obsession me redessine les sentiers tendres et cruels de l'enfance, m'offre de sublimes cueillettes dans les livres, dans les lits, dans les lyres, dans les délires et dans les chants, m'ouvre des merveilles, des portes, des cœurs, des yeux, invente des encres de miséricorde pour les becs de mon stylogriffe, me laisse pour mort dans mes champs de bataille. Je vais m'exercer seul à ma fantasse escrime, flairant dans tous les coins les hasards de la rime, trébuchant sur les mots comme sur les pavés, heurtant parfois des vers depuis longtemps rêvés. Baudelaire. Chaque syllabe est un son en souffrance qui ne demande qu'à s'enrôler corps et âme dans les histoires périlleuses de la rime. Quoique souvent insuffisante, elle est toujours là dans la chanson, fantastique trouvaille, la rime, la rime.